Салам, къызла. Сау болугъуз ма былай келгенигизге, адетибизни, адебибизни сюйюп тынгылагъаныгъызгъа. Сау болсунла сизни ёсдюрген анала, атала. Алайды да, бюгюннгю темабыз джашауда къайсы тема да керекли темады. Бюгюн темабыз айырылып бек керек темады. Къарачайда, Малкъарда къууанчла, шукур Аллахха, боладыла. Къууанчлада кёбюсюне къой кесиледи, къойла кесилелле, ууакъ аякъла десем, къой бла эчкиге айтылады. Тууар кесиледи, къой кесиледи. Не заманлада кесиледиле къойла, къаллай къууанчлада кесиледиле? Джаш аскерге кетсе, джаш аскерден келсе, сабий тууса, келин алыннган сагъатда тууар кесиледи, къой да кеседиле. Сора ол къой кесилген сагъатда, андан сора да къойну кесилгени Къурман байрамны билесиз, Къурманда. Къойну ёмюрден да бизни ата-бабаларыбыз къаллай бир акъыллы адамла болгъанла, къалай закий адамла. Былай эсигизни бир ийип къарагъыз, ма энди къой мал. Къойну хар бир къалай кесгени, къалай сойгъаны, хар бир санына ат атагъаны, санларындан сора да сюеклеге айырып, ол сюеклеге ат атап, сюеклени да юлюшле этип, ол юлюшлени да эр кишилеге юлешип, тиширыулагъа юлешип, эр киши тамадагъа, тиширыу тамадагъа, шапагъа, барына кесине юлюшле этгендиле. Андан сора ичин, бир затчыгъы зыраф болмагъанды малны. Ичин алгъандан сора сохта этилгенди, джёрме этилгенди. Къара чегилерине дери халы бла чырмалмай джёрме, аны да ингичгечик этип чырмагъандыла. Аякъларын, башын уютуп, аны да юлюшлеге къошхандыла. Ма бусагъатлай айтырыкъма къайсы не затха къошулгъанын. Джюнюн талай немеге бёлгендиле. Къозу джюн, къой джюн, эркеш джюн, ол малны джылы бла ёсгени сайын джюнлерге неме этип баргъандыла. Ол токълу джюнчюклени кийиз бёрк этгендиле, къозу джюнчюкледен неме, бухар бёрк этгендиле. Ма алай этип, джюнледен чепкен этгендиле, кийиз этгендиле, джюн чындай, бёрк, не зат этмегендиле, не зат къойгъандыла. Андан сора къара джюнню дарманнга саналады, ма бюгюнде да саналады къара джюнню. Джел ауруугъа беллерине, тобукъларына, сыртларына салып, аны бла кеслерин, саулукъларын сакълагъандыла. Алайды да, энди къойну кесилгенинден айтып башлайым. Малны, къой малны, эчки малны кесселе, къыблагъа бурадыла, тилек тилейдиле. Кесгенлеринден сора, гитче мал болса, ол къатында болушхан адам аякъларындан тутуп, къарыуундан келеди, уллу малны аякъларындан тутуп, къарыуундан келмейди да, байлайды. Бойнун кесгенинден сора аузуна суу къуядыла къойну. Суучукъ тамызадыла, бойнун ариу джууадыла, сыртындан саладыла. Сора эки джанын сыртындан салгъандан сора аякъларындан болушады бири. Ортасындан терини, къойну къарныны ичи бла джырадыла. Терисин соядыла. Союп, тюгел бошагъынчыгъа дери башын бери аладыла, аякъларын аладыла. Андан сора бир санындан ёрге тагъадыла. Ёрге такъгъандан сора, терини аладыла, ичин бери алыр ючюн да, ичинден, кесигиз кёрген болурсуз да, юйде къалай, кёрген адам бармысыз, къалай сойгъанларын? Баш джанындан, ол къойну, Аллах айтса, сизге ма алай наглядный материалла этдирирге керекли, Эльбрусоид этдиреди. Мен кесим школлада муну табарма, излербиз, сизге кёргюзтюп барыргъа керек эди. Малны ёрге такъгъандан сора, ма былай ичинден бери, немесинден, баш джанындан ол сойгъан адам юч бармагъын салад да, бери къарныны ортасындан джырса, сора ичи бери къуюлады. Къуюлады, къатында адам чара табакъ бла, терен табакъ бла аны алады. Алад да, суугъунчусуна дери джауун ол сагъатлай алыргъа керекди. Алды, ол ичи кетеди. Сора санланы алады. Малда санла алты боладыла. Алты. Джазыгъыз. Мал, ууакъ аякълы малны санлары алтыдыла. Алтыдыла. Аланы атлары. Аланы атлары. Эки бут. Эки къабыргъа. Эки джабгъакъ. Джабгъакъ. Эки джабгъакъ. Эки бут, эки къабыргъа, эки джабгъакъ. Ненча сан болду? Алты сан болду. Къызла, энди ма бу къойну бу алты саны да, мен сизге алты санны бир чаладыла да, малны онг джаны болады, сол джаны болады. Къурманлыкъ этип, адамгъа юлюшге иерик болса, бутну онг джаны баргъанды. Энди мен сизге бир джаныны хапарын айтып барлыкъма. Не ючюн? Ол джанын, ол уже экишер болуп барады. Джазгъан сагъатда экишерин джаздырлыкъма. Сиз юйюгюзде мал кесилген сагъатда ма алай сюеклеге къарап, атларын айтып барырча ма алай билдирирге керексиз. Ма алай билдирирге кюреширикме. Андан сора мен сизден зачёт алгъан этерикме. Соруула берликме, зачёт аллыкъма. Къалгъан дерследе да кюреширикбиз. Бу дерсни уа беш бармагъыгъызны билгенча билдирмейин къоймазгъа керекме, борчлума. Ол джашауугъузда бек керек затды. Мал кесгенни, малны юлюшлерин билмейин, джаш тёлю бек джунчугъан этедиле. Къарнашларыгъызгъа юретирсиз, билмегенлеге юретирсиз. Юйде мал кессегиз, ол малны юлюшге атала, анала, джаш адамла болуп да, кимге къалай ийилгенин билинмейин къалады. Энди малны санларын джаздыгъыз. Алты сан. Не затла болалла, айтчыгъыз? Джабгъакъ. Машалла сизге. Энди джабгъакъда, джабгъакъ къайсыды, къызла? Картлагъа алдыгъызда, ма бусагъатда мен сизге кёргюзтюрча, джабгъакъда, ма бери къарагъыз иги барыгъыз да. Баш джанында суратха къарагъыз. Кёремисиз? Баш джаны ма бу сурат, ол джабгъакъды. Кёраламысыз барыгъыз да? Джабгъакъды. Джабгъакъда ненча юлюш болады? Джабгъакъда юч юлюш болады. Джазыгъыз. Джабгъакъда юч юлюш болады. Юч юлюш болады. Биринчи джауурун. Джауурун. Ма къарагъыз, ма ол къараны кёремисиз, салыныб тургъан? Ма ол джауорунду. Экинчи базук, кечмеклик, тохтагъыз. Джауорун, къысха илик, базук. Къысха илик, базук. Энди къарагъыз. Къысха илик, ма экинчи сюекде кёремисиз, мен карандаш бла тартыб, сизге танырча стрелка салыб турама. Къысха илик, базук. Энди хар санны кесин айтыб барайым этгенибиз бла. Ансы айтыб бошаб санланы джангыдан айтхандан эсе, хар санны сингдире барайым. Джауорун. Джауорун къалакъ малны юсюнде эм сыйлы сюекге, юлюшге саналады. Ма бу джауорун къалакъды. Джауорун эр киши тамадагъа салынады. Джауорунну биргесине баш джартыны онг джаны да салынады. Баш джартыны онг джаны салынады. Экишер. Ма биринчи юч иегини кесдигиз да, андан сора экишер кесилиб барады. Аланы атлары башлы иегиледиле. Аланы атлары башлы иегиледиле. Ашыкъмайын, ариу джазыгъыз, къызла. Джазгъаныгъызны юйде кесигиз ангыларча. Башлы иегиле. Башлы иегиле тёрт боладыла. Башлы иегиле тёрт боладыла. Алагъа юлюшге омрауланы къошаргъа керекди. Абзац этигиз да, башлы иегиге юлюшге омрау къошакъ салынады. Башлы иегиге юлюшге омурау къошакъгъа салынады. Иегилени, къызла, къарагъыз энтда. Аллында ма бу юч иегини кёресиз да, юч ол ногъанады, эм сыйлы сюек. Андан сора экишер, экишер иеги кесилиб барады. Ол экишер иегини аты башлы иегиледи. Тёрт кесиледи, ол уже тёрт болады. Андан сора быгъын иегиледи. Аланы башы быгъын иегиледи. Аланы башы быгъын иегиледи. Быгъын иегиле юлюшге салынмайдыла. Хо. Быгъын иегиле юлюшге салынмайдыла. Келигиз, энди къайтарайыкъ. Къабыргъада ненча юлюш болады? Юлюш демейме. Къабыргъада 13 иеги болады. Юлюшле ненча боладыла? Юч, биринчи иеги. Ол ногъана болады. Андан сора экишер, экишер этилинедиле да, тёрт юлюш болады. Ала башлы юлюшле, иегиле саналадыла. Андан сора да быгъын иегиле, ала юлюшге саналмайла. Быгъын иегилени санамайбыз. Къабыргъада ненча юлюш болду? Ногъана, башлы иегиле ненчалла? Тёрт. Тёртге ногъананы къошабыз да, беш. Къабыргъада беш юлюш болады. Ол бир къабыргъа. Бир къабыргъа. Джазалдыгъызмы барыгъыз да? Джетишдигизми? Джазгъаныгъызны кесигиз окъуялырча боламысыз? Энди аллында, малны аллында джапхакъны айтдыкъ, къабыргъаны айтдыкъ. Не къалгъанды былайда? Бут. Бутну джазыгъыз. Бут дейбиз да. Бутда тёрт юлюш болады. Тёрт юлюш болады. Биринчи, ашыкъ илик. Ашыкъ, ашыкъ илик. Ашыкъ илик. Ашыкъ илик тиширыугъа юлюшге салынады. Экинчи, орта илик. Орта илик. Къызла, орта иликни эти кёбдю. Орта илик бла къысха илик бир-бирине ушагъан этедиле. Къысха иликни къысхаракъды сюеги, орта илик андан уллуду. Былай къарасанг, сыфатлары бирчаракъды, бирча тюлдю, бирчаракъды. Орта илик да сыйлы юлюшге саналады. Аны хоншулагъа ийген сагъатыгъызда, орта илик сыйлы юлюшге саналады. Хоншулагъа ийсегиз, айыплы боллукъ тюйюлсюз, уллу адамгъа ийсегиз да. Орта иликни тиширыугъа да саладыла. Эр кишиге, тиширыугъа да саладыла. Джыйында, къызла, орта иликни, аны тамада билирге керекди. Орта иликни тамада шапагъа буюрургъа керекди. Аны магъанасы неди? Шапа кёб джумуш этеди. Билесиз, шапа хант келтиргенде шапа, ол джыйында кимге не джумуш керек эсе да, сууму керекди, гырджынмы керекди, этми керекди, барысы шапаны бойнунда болады. Шапаны олтуруб ашарча мадары алай болмайды. Хаман ёрге тургъан, джумуш айтылгъан, джумушун этген. Ол тамада аны, ол адетни билирге бойнунда борчлуду. Орта иликни тамадагъа буюрады. Орта илик шапагъа буюрулады. Алайын терс айтдым. Орта илик шапагъа буюрулады. Аны эти кёб болгъан амалтын, шапа ашаб тойса, джумуш этген сагъатында ауурлугъу алай келмезди. Орта иликни онг джаны тиширыу шапаныкъыды. Онг джаны тиширыу шапаныкъыды. Сол джаны эр киши шапаныкъыды. Орта иликни онг джаны тиширыу шапагъа тыйыншлыды, сол джаны эр киши шапагъа тыйыншлыды. Джан сюек. Ючюнчю юлюш — джан сюек. Джан сюекни ортасындан эки урулады. Мен сизге джан сюекни суратда кёргюзтейим да, къызла. Ма былайда тюбюнде къарагъыз. Ма былайчыкъда джан сюек. Кёремисиз? Карандаш бла сызыб турама. Джан сюекни кесиб малдан алыннган сагъатда узун сюекди ол. Ол узун сюекни ортасындан таб ура билирге керек болгъан адам. Аны бир джанында тешикчиги болады, тешикли джан сюек, тешиксиз джан сюек. Джан сюек болады, тешикчик. Джан сюек бутда. Ма бери къарагъыз. Эсигизни бир да бир ийигиз. Ма былайда кёресиз да, орта илик. Орта иликни кёремисиз? Орта иликден сора джан сюек барады. Джан сюек ма былай узунуна ма былай сюекди. Ма былай сюекди. Джан сюекни ортасына ма былай ургъан этедиле. Ол ма былай эки болду. Алаймыды? Эки болады да, бир джанындагъы, ма былай бир джанындагъы, ма кёргенигизча бирчады. Аны тешикчиги джокъду. Ол эр кишиге юлюшге салынады. Тешиксиз джан сюек, ол эр кишиге юлюшге салынады, сыйлы юлюшдю. Бусагъатда айтайым, джазыб къоярсыз да. Тешиги болмагъан джан сюек сыйлы сюекди, эр кишиге юлюшге салынады. Бир джаны уа ма былай тешикчиги болады ортасында. Ариу тёп-тёгерек тешикчиги болады да, ма ол тешикли джан сюек дейле анга. Тешикли джан сюек. Тешикли джан сюек тиширыугъа юлюшге салынады. Тешикли джан сюек тиширыугъа юлюшге салынады. Кеси да сыйлы юлюшдю. Энди эсигизни бир да бир ийигиз энтда. Бут. Бутда ненча юлюш барды? Тёрт юлюш бар. Былай къарасанг, юч сюекди да, ол юч сюекни бу тешикли джан сюек бла тешиксиз джан сюек ортасындан урсанг, ол тёртге бёлюнеди. Сёз ючюн, джабхакъ да ючдю, бут да ючдю дерге боллукъсуз сиз. Джабхакъда эки урулгъан сюек болмайды. Джауурун, андан сора къайсы юлюшдю? Къысха илик, базукъ. Ючюсю кеслери юлюшледиле ала. Аланы ариучукъ таб бери ала билирге керекди сойгъан адам. А бутда да ючге бёлюнюбдю сюекле. Бёлюннгенликге, ма бу тешикли джан сюек бла тешиксиз джан сюекни ортасындан урулгъаны себебли ол тёрт юлюш болады. Бутда болады тёрт юлюш. А джабхакъда болады юч юлюш. Андан сора, къызла, къайтарайыкъ джангыдан. Бутда ненча юлюш болады? Тёрт юлюш. Къайсыладыла? Ашыкъ, орта илик, джан сюек. Джан сюек экиге бёлюнеди. Къайсылагъа бёлюнеди? Тешикли. Тешикли джан сюек кимге салынады? Тешиксиз. Тиширыугъа салынады, тешиксиз эр кишиге салынады. Джыйында тамадагъа джауурун салгъандан сора, андан сора берлакъда олтургъан эр кишилеге салыб бериледи. Эр кишилеге берген сахан табагъыгъызда тешиксиз джан сюекни саласыз, а тиширыу джыйыннга уа тешикли джан сюекни саласыз. Андан сора, къызла, ногъана сыйлы сюекди дедик да, джыйында ногъана эм сыйлы сюекди, тамада тиширыугъа барады. Анга къошакъгъа, бир джазыгъыз, ма алайда джазгъан джеригизде, анга къошакъгъа салынады джаякъ. ногъанагъа, къошакъгъа салынады джаякъ. Ол тиширыу юлюшдю. Джаякъ къалай болгъанын ангылаймысыз? Джаякъны юсюнде тили барды. Башны ариу юйютеди. Юйютгенден сора джаягъын бери джарыб аладыла, башны эки джарты этедиле. Джаякъны биширгенден сора юлюшге салыннганлы бла тилини учун кесген этедиле. Тилини учун да кесген этедиле. Не ючюн кеседиле? Аны магъанасы неди? Юйде ашагъан сагъатда да, къайдам, юлюшге салына, къууанчдан сора да, тюз кесерге да мал кесиледи да юйде, юйде баш юйютюледи, бишириб столгъа алгъан сагъатыгъызда да тилни учу кесилирге керекди. Не ючюн? Аны терен магъанасы болгъаннга саналгъанды. Сабийге ашатыргъа болмайды, сабий тилчи болады, сёзчю болады деб. Джангы келиннге ашатмагъанла, тиширыугъа ашатмагъанла, эрчек тилни учун, ол джаякъны бери бишириб отдан алгъандан сора, ол сагъатлай тилини учун кесген этгенле. Бишгенден сора, ол бишиб бери алгъандан сора, столгъа салгъынчы, тилни учун кесилген этгенди. Юйде ашасанг да, юйде ашамай джыйында берсенг да, ногъанагъа, къошакъгъа барады джаякъ. Ол тиширыуну сыйлагъанынгы кёргюзтеди. Абзац этиб джазыгъыз джангыдан. Ногъана, тиширыугъа юлюшге ногъана салынады, анга да, къошакъгъа, джаякъ къошулады. Джаякъда тилни учун кесиб алыргъа керекди. Аны магъанасы: тилчи болмасын, сёзчю болмасын дегенден тилни ашатмагъандыла учун. Тилни учун, къыйырчыгъын. Тилни алыб къыйырчыгъын. Тилчи болмасын, къайгъычы болмасын, сёзчю болмасын. Энди санларында ангыламагъаныгъыз болгъан бармыды? Ненча саны барды къой малны, эчки малны? Саны. Сан. Алты сан. Къайсыладыла? Джаппа. Машалла сизге. Бутда ненча юлюш барды? Тёрт юлюш болады. Къайсыладыла? Джансюек. Тешикли джансюек. Тешиксиз джансюек. Тешикли джансюек кимге салынады? Тешиксиз джансюек эр кишиге салынады. Орта илик кимге салынады? Сыйлы сюйюклю юлюшге салынады. Джыйында шапагъа. Онг джаны тиширыу джаппагъа, сол джаны. Машалла сизге. Джауорун къаллай юлюшге саналады? Мал юсюнде эм сыйлы саналады. Анга къошакъгъа не барылады? Баш джарты, къуйрукъчугъу барылады. Энди санларын ангыладыкъ. Юлюшле саулай да ненча болгъанын бир кёб адам билмейди, къызла. Машалла сизге. 24 юлюш болады. Малда, эчкиде 24 юлюш болады. Аны иги джазыб, тюбюн да сызыгъыз. Малда, эчкиде, уакъ аякълы малда 24 юлюш болады. Энди башын да, аягъын да, барысын да айтдыкъ. Не заты къалды малны? Омрауланы кёремисиз сыртында? Омраула. Возьмем. Къызла, ма былайда омраула, башдан сора омрау башланады да. Ма ол биринчи омрау, ол аны аты боюн омрауду. Боюн омурау юлюшге салынмайды. Боюн омурау юлюшге салынмайды. Аны юлюшге салсанг, боллукъса уллу айып алыргъа. Боюн омурауну юлюшге салсанг, боллукъса уллу айып алыргъа. Аллай айтыу да барды, кертиди дейдиле. Боюн омурауну аллай бир кючю джокъду, сыйы джокъду. Эти уллуракъ урулады, эти асламды. Аны билмейин, келинчик боюн омурауну аллай бир сыйсыз болгъанын билмейин, биширип бералгъандан сора къайын анасыны аллына салгъанды келинчик. Къайын анасына анга асыры къыйналгъанындан, джашына айтып: «Мени келиним мени сыйымы кёрмейин, меннге боюн омурауну салгъанды», — деп, ма андан дауур чыгъып, ёлюдеги чачылгъан этгендиле. Ол керти болгъан хапарды деп айтыу барды. Боюн омурауну не юлюшге салынмайды, къошакъгъа да салынмайды. Андан сора омураула талай къауумгъа юлешиннген этедиле. Омураула талай къауумгъа юлешинедиле. Талай къауумгъа юлешинедиле. Биринчи, боюн омурау. Боюн омурау. Экинчи, иеги омурау. Ючюнчю, кегей омурау. Омураула деп барыгъыз, бирерчик тюлдю. Кегей омураула, иеги омураула, кегей омураула, шеше омураула, шеше омураула. Къул сюймез омураула. Энди омураулада къарагъыз. Боюн омурау, боюндан сора келген омурау. Кёремисиз? Кёраламысыз? Андан сора иеги, иегилени айтдыкъ да, иеги не болгъанын билебиз. Иегини юсюнде омурауланы кёремисиз? Ма ала иеги омурауладыла. Андан сора кегей омурауладыла. Кегей. Кегей омурауладыла. Ма иегиледен сора, ма иеги бошалды да, иегиден сора ма былайчыкъда кегей омурауладыла. Белинде омураулагъа, белиндегилеге кегей омураула дейле. Андан сора шеше омураула, шеше омурау деп, ма бу бутну юсюнде баргъанлагъа шеше омурау дейле. Аланы эм татлыгъа саналады, эм сыйлыгъа да саналады. Шеше омураула. Андан сора къул сюймез омураула. Къул сюймез. Къул сюймез омурау. Аны да юлюшге салмайдыла, ол шапа кеси ашайды, юйде сабийлеге бериледи. Къул сюймез омурау. Малны кесген адам уста санларын да, юлюшлерин да кесерге керекди. Ма былайда кесигиз кёргенде, кёремисиз, вот, джауурун, къысха илек, базукъ. Джауурунну юлюш этген сагъатда кёп адам кесип, этин бери алып къояды. Сора джауурунну сингири ачылып къалады. Ма алай ачмазча, ариучукъ юлешип, тап кесе билирге керекди. Ансы бирини этин бирине берип, джарлы этип да къоялла сюеклени. Ногъананы кесген сагъатда, ногъана къабыргъадады да, аны да башлы игилени кесген сагъатда да этлерин бир-бирине берип, киминде уллу, киминде гитче болуп къалады. Аланы бир-бирине къоймайын, ариучукъ тап кесип, алай алыргъа керекди. Омурауланы ургъан сагъатда да ууакъ чанчакъламайын, сюек этип къоймайын, тап-тап ариу урургъа керекди. Хар бир омурауну тёрт элиден, юч элиден урулуп баргъандыла омураула. Омураула ненча къауумдула? Саначыгъыз. Боюн омурау, ийнек омурау, шешен омурау. Беш къауумгъа юлешинеди, а кеслери талай омурау бардыла, аланы юлюшге салыргъа болады. Боюн омураудан къалгъанны. Энди, къызла, малны юсюнде юлюшле бла сюеклени айтдыкъ. Не зат къалгъанды, ким айтыр? Ичи. Ичин бери кесген сагъатда алдыгъыз да ичин. Бир джерде, Къарачайда, Малкъарда ма былай уста этиледи мал. Но Къарачайда малны ичин тиширыу этеди. Малкъарда ичи къалай этиледи малны? Бери алгъандан сора джылылай джауун сыпдырып аласа, андан сора чегилени сайлай билирге керекди, къызла. Къалай да тюшсе, алайдан чегини сайлап тебресегиз, юзюлюп, богъаны кир этип къояргъа болурсуз, къатышдырып къояргъа болурсуз. Санкъылчакъ деп барды, ол санкъылчагъыны къатында чегини таныргъа керексиз. Ма аны, Аллах айтса, бир мал кесилген джерде бирге болурбуз. Къарачай шахарда Эльбрусой малны кесип, къызлагъа кёргюзтюп, юретилген этеди. Ма былайы джан сюеги, былайы джауурну, ма былайы ичи деп, ол кесе, практика, ол айтхан бир тюрлюдю, кёргюзтген бир тюрлюдю практика, теория айтхан, ол да бир тюрлюдю. Алайды да, малны ичин алгъандан сора чегилерин сайлайса, къара чеги, джаулу чегилени биринчи аласыз, джазыгъыз. Малны ичинде джауун биринчи аласыз. Экинчи, джаулу чегилени сайлайсыз. Джаулу чегилени, ичегилени сайлап аласыз. Джаулу чегилени сайлап аласыз. Алай демеклик, ол сайлап деген, джаулу чегини тутсагъыз, ма былай тартып барсагъыз, ариучукъ юзмейин, ол кеси ма бери халы келгенча келип барады. Келип барады да, сора джаулу чегилени да бери алдыкъ деп чыгъарып атып къоймайсыз. Аны къолугъузгъа ма былай тутуп, ариучукъ ма былай бир къарыш чакълыдан ма былай сайлагъан этесиз. Сайлап, сууукъ джерге ёрге тагъасыз. Джаулу чегиледен сора къара чегилери барды. Къара чегиле. Аланы да сайлап аласыз. Юзмейин, акъыртын, ариу, уста алыргъа керексиз. Юзмейин, акъыртын, ариу, уста алыргъа керексиз. Къара чегилени алып бошагъандан сора да бир джанына атып къоймайын, ол чегилени бери сууруп алдыгъыз да, бир табакъгъа аласыз. Къара чегилени джаулу чегича, былай къысхачыкъ этмейин, аланы узунуна къаллай бирге къолугъуз созула эсе, ма былай тутуб, ол къара чегилени бери сайлайсыз. Сора бир къолугъуз бла ол къара чегилени тутуб, къалгъан джерин бери сыпдырасыз да, бери къыйырына хар неси къуюлады. Ол заманда къыйырын кесесиз да, сора хар несин да ары ариулайсыз, аны да ёрге тагъасыз. Аланы кёб тагъыб тургъа болмайды, ол кебиб къалады. Къара чеги бла не этерге керекди? Аны халычыкъ бла къатычыкъ туталла да, аны бери ариулаб, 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 ингичге халычыкъла болуб барадыла. Аны бла джёрмелени чырмагъан этедиле. Бусагъатда тынчха санаб, халы бла чырмаб да къоядыла. Тыйыншлысы къара чегини ингичгечик ариулаб, къара чеги бла чырмагъандыла. Мен сизге бир зат юретейим. Чегини халы бла хар бирчигин былай ариулаб айланмайын. Челек барды да, къанджал челек болмайын, тюз суу алгъан челегигиз, пластмасс да болмайын. Сабы аны къаты болады да. Ол биреулен челекни ичине къара чегилени бери къуяды да, барын да бир ызгъа салгъан ол ауур болады. Ма былай юч этиб джартысын ол челекни сабына салады. Ма челек да, челекни ма бу джанында чегиле ичинде. Ма былайчыкъгъа бери салады чегилени. Бу джанына сабын бери этеди, джабады чегилени. Ол сапны бир тиширыу ма былай тутады да, ол джанындан да бир тиширыу чегилени бери тартыб баргъан этеди. Ол заманда халычыкъ бла этиб, заманыгъызны бир 20 минутну аллыкъ эсегиз, челекни сабына салыб, тартыб барсагъыз чегилени, 5 минутну ичине чегиле ингичгечик болуб, ариу къолугъузгъа келиб къаладыла. Чегилени ариулагъан да алайды. Яны бла суучукъгъа саласыз, сууукъ суугъа салыб къоясыз. Энди къарын чегилени алдыгъыз, джаулу чегилени да, къарын чегилени да, къара чегилени да аласыз. Андан сора ашхыны барды. Ашхын. Аны ариучукъ кесиб аласыз. Кирин тёгесиз. Сохталыкъ чегилерин кесиб аласыз. Сохталыкъ чегилерин кесесиз. Ариулайсыз. Эм ахырында къарны, малны къарны. Аны ичин джарасыз, кирсиз джууасыз, ичин тёгесиз, къарны. Къарны. Ичин тёгесиз, кирин тёгесиз, ариу джууасыз. Джууасыз. Къарны къайнагъан, бек, ма былай къайнайды деген исси суугъа ары салыб, 2 минут, 3 минут парда, иссиде тутуб бералсагъыз, бычакъ бла ариу къырылыб, чыммакъ болуб къалады. Аны да ариучукъ къырыб, джыпчыкъ кёзюн да, ашхын сохтасы ол башхады, джыпчыкъ кёзю, къарны, джыпчыкъ кёзню, къарны, санкъылчакъны. Санкъылчакъны исси суугъа атыб, ариу къырасыз. Джыпчыкъ кёз, санкъылчакъ, къарны исси суугъа атыб, бери алыб, ариучукъ къырасыз. Энди сохтаны этербиз. Малны ичинде тёрт джёрме бла тёрт сохта болады. Тёрт джёрме бла тёрт сохта болады. Эм сыйлы сохта, эм сыйлы сохта бютеу сохта саналады. Эм сыйлы сохтагъа, джазыгъыз, къызла. Эм сыйлы сохтагъа бютеу сохта саналады. Экинчи, ичеги сохта. Биринчи бютеу сохта эм сыйлыгъа саналады. Экинчи ичеги сохта. Ичеги сохта. Ючюнчю ашхын сохта. Ючюнчю ашхын сохта. Тёртюнчю джыпчыкъ кёз сохта. Тёртюнчю джыпчыкъ кёз сохта. Бютеу сохта эр киши юлюшге салынады. Бютеу сохта эр киши юлюшге салынады. Юлюш деп юлюш болмайын, сохтала бла джёрмелени салгъан сагъатда эр кишиге бютеу сохта салынады. Тиширыугъа ичеги сохта, ичеги сохта, ашхын сохта, тиширыугъа ашхын сохта, ичеги ол башха сохтады. Ма бютеу сохта, сохталаны ма бир къыйыры бютеу болгъанчыкъ бар. Бир башха джанындан къысылып, а бир джаны бютеудю. Ма алай сохта бар. Анга бютеу сохта дейле. Ол эр кишиге бериледи. А ичеги сохтаны эки джаны да къысылгъан этеди. Ал бусагъатда халыгъла къысып къоядыла, ол эринчекликди. Алагъа тишчик, агъачдан тишчикле этгендиле. Элледе сагъатда ариу агъаччыкъны джонуп, чыракъ агъаччыкъны джоналла, тюз нарат агъаччыкъны джоналла, джонуп, тишчикле этгендиле. А бусагъатда уа шашлычный этип, ма тюкенледе сатылады, шашлык этилген немечикле, агъаччыкъла, аланы салалла сохталагъа. Вот, джыпчыкъ кёз сохта да тиширыугъа салынады. Не ючюн? Ол джыпчыкъ кёз ариуду да, ол тёртгюлчюкле тюшюп, кеси да джылтырауукъ болуп, ариучукъ болгъаны себепли, аны тиширыугъа буюрадыла. Тиширыугъа салынады. Ашхын сохта да тиширыугъа салынады. Энди былай алып къарасагъыз, сёз ючюн, джыпчыкъ кёз да, ашхын да, ичеги да тиширыулагъа болуп, джангыз бютеу сохтаны эр кишиге салып къояргъа этмейбиз алай. Мен сизге дурусун айтама. Эр кишиге дурусу бютеу сохтады. Алай а, эр кишиле, мен кесим болгъан джерде эр кишилеге ичеги сохтаны да салдырама. Неда ичеги сохтаны тиширыу, джыпчыкъ кёз бла ичеги сохтаны тиширыулагъа салып, а бютеу, ашхын сохта уллу сохтады да, эр кишини сыйы мийикди къачан да. Эр кишини оноуу, эр кишини айтханындан чыкъмазгъа керекди тиширыу да, эр кишини сыйын кёрюрге керекди. Аны себепли, ашхын сохтаны ичи кёп болгъаны ючюн бютеу сохтаны биргесине ашхын сохтаны къошабыз. Къошдурама, кесим да джумуш этген джерде ашхын сохтаны, аны шапагъа айтабыз. Бу тиширыунукъу болгъанлыкъгъа биле-биле эр кишиле ашасынла деп, кёл ашап салабыз деп, аланы учсуз этип айтмайбыз. Алай а эр киши ашасын ичи кёп деген. Сохтала ненчадыла, къызла? Тёрт малны ичинден тёрт джёрме бла тёрт сохта чыгъады. Сохталаны атлары къалайды? Джыпчыкъ кёз сохта. Бютеу сохта кимге салынады? Машалла. Джыпчыкъ кёз сохта? Машалла сизге. Джёрмеле барысы да бирчадыла, башхасы джокъду. Сохтаны ичи къалай этиледи? Бауурну ууакъ туурайсыз, кесесиз узунчукъла, аны сууукъ суугъа саласыз. Бауурну ууакъ туурайсыз. Бауурну ууакъ туурайсыз. Сууукъ суугъа къуясыз. Анда сагъат, сагъат джарым турургъа керекди. Нек десегиз, бауурда къуртла болургъа ёч боладыла, сууукъ суугъа чыгъып къаладыла бери. Сууукъ суугъа къуюп салмайын мадар болмайды. А бек къурт бауур болса уа, аны сохта этмейин, атып да, итге берип да къойгъандыла. Сууукъ суудан алдыгъыз, алгъын заманда машина бла тартмагъандыла, къызла. Джаякъны бишеди да, джаякъ. Анда тишле бардыла да, тишлери барды джаякъны. Ма ол тишлери бла анга кесме дегендиле. Ол тишлери бла бауурну ариучукъ къыргъан этгендиле. Машина бла тартсала, темир татыу этерикди деп, аны татыусуз боллукъду деп умамагъандыла. Ма ол кезме бла ариучукъ къыргъандыла бауурну, аны джумушакъ этгендиле, машина бла тартханча, мясорубка бла тартханча болады ол. Анга алгъын заманда курч деп, шибижи деп болмагъанды. Сарсмакъ туз этгендиле. Сарсмакъны тузгъа эзип, сарсмакъны тузгъа кептирип, банкагъа, бир затха къуюп къойгъандыла. Аякъгъа, банкалагъа да этмейин, неме, къошулагъа къуюп къойгъандыла. Сарсмакъ туз салгъандыла. А бусагъат заманда уа пурч да атабыз, туз ол сагъатда да атылгъанды. Ол заманда нартюхюн къуйгъандыла. Бусагъатда биз нартюхюн башха миллетле къуядыла сохтагъа, биз пиринч къошабыз. Нартюхюн салгъан да бардыла. Пиринч къуябыз. Сохтаны ичине туз, пурч, пиринч. Туз, пурч, пиринч. Бек сууукъ болмагъан джылы суу да къуюлады. Джылы суу къуюлады. Бек сууукъ болмагъан джылы суу къуюлады. Сохтала атылмазгъа алай иги болады. Бауур къойну ичинде болады. Бауур къойну ичиндеди. Баууру, ёпкеси. Ёпкени алгъын заманда биширип тургъандыла, бусагъатда бауурула кёп болгъаны себепли, бауурну, ма малны кесген сагъатында эслеп къарагъыз, бауурну былай акъ тамгъа-тамгъалары болуп барады. Ну, хар малда дегенча ма алай болуп барады. Бауурну да ашатмайын малгъа берип, ну, итге берип къоядыла, атхан этедиле. Кёп адамла итге да бермейин атып къояды. Аурууу барды деп. Бу хансдан болур, дармандан болур. Ансы алгъан заманда немесин, джюрегин, бюрегин, вот, почки, сердце, ма аланы барысын да къууруп, сохан да атып, этип тургъанбыз. Ма бусагъатда бу хауа болгъаннга кёре аурулу бауурла кёп чыгъадыла. Аны себепли этмейбиз. Бюреклерин, бюреклени сабий 18 джыл болгъунчу, 14 джыл болгъунчугъа дери сабийге уа чыртда ашатмагъа. Бюрек деб ол почкаларына айтылады. Аны ашасала, гуммосла чыгъады деб. А къолчукъларына болсун, бетине болсун, ол керти болгъан затды деб буюрадыла. Мен кесим да ишекли болама. Бюреклерин сабийге ашатмагъандыла. Сора гуммос ма алай чыкъса, ол гуммосчукълагъа малны кесген сагъатда джюрекни къулакъчыкълары деб болады. Ма анга ышып, джерге басдырып къойсала, ол гуммосчукъ кетген экенди сабийден деб, джюрекни къулакъчыкълары бар. Ма аланы кесиб, аны мал кесген эр киши кёргюзтсе, неме деб, кёрлюксюз. Аланы малны кесген сагъатда кесиб, ол сагъатлай атыб иедиле. Вот, къууугъун, джюрекни къулакъчыкъларын кесиб атхан этедиле. Сохталаны этесиз алай, андан сора чегилеге къуясыз, башын агъаччыкъла бла бегитесиз. Сора сохтаны, къызла, унутмагъыз, кёб адам этмейди алай, къайнагъан суугъа атыб къоядыла. Сохтаны къайнагъан суугъа атмагъыз. Къайнагъан суугъа атсагъыз, ма былай кёзюгюзге кёргюзтюгюз. Былай тутуб аталла да сохтаны. Бир джаны базыкъ, бир джаны ингичгечик нек болады сохта? Ма алай къайнагъан суугъа атханы бла, ол алайда сразу бишиб болуб къалады. Сохта сууукъ суугъа салынады бишген заманда. Сохтаны биширирге сууукъ суугъа салыргъа керекди. Сохтаны биширирге сууукъ суугъа салыргъа керекди. Аны магъанасы неди? Сохтаны салгъан сагъатда тюп-тюзчюк этесиз, ичин барысын да былай кётюрюб салыб къоймайсыз, бир джеринде базыкъ болады, бир джеринде ингичге къалады, сохта бишген сагъатда атылгъан этеди. Ариу табакъда бирчачыкъ этесиз, эки къолугъуз бла тутасыз да сохтаны сууукъ суугъа саласыз. Сууукъ суугъа салгъаныгъыздан сора туз да атыб къоюгъуз. Туз. Сора сохтала къайнагъынчыларына, былай боркъ дегенлерине ала кёбген этедиле. Бек атылыб ёч болады сохта. Сохта къайнагъан сагъатда башын джабаргъа керек тюйюлдю. Сохтаны башын джабсагъыз, атылгъан этеди сохта. Сохталаны башын бир джанына алыб къоюгъуз. Юйде пар этиб, неме этер джерде тюл эсе уа, чыртда башы джабылмай да къалады сохтаны, керекли эсе алайды. Сора юйде бишире эсегиз а, сохта ол кёбген сагъатында ийне алыгъыз да, ийнечик, сохтаны юсюне чанчсагъыз, бек уллу чанчмайын, бек чанчсагъыз, джауу уллу кетеди суугъа. Аз былай гитче тешикчик этсегиз, хауасы чыгъа десегиз, ма мен кесими, ма бир джанын айта турама, мен джанын. А уже бу джанына къарасагъыз, бир джанын айтсагъыз, сёз ючюн, бир джанында беш бармагъы, бир кёз, бир къулакъ, къайдам, ауузну джартысы, алай айтырыкъса. А былай бютеу айтсанг, адамны эки къолу, эки къулакъ, эки кёз, алай айтырыкъса. Аны себепли, эки джапхакъ, эки бут. Къол. Телефонунга тартхаламыса, мен сеннге доступно этейим. Ма бу, бир къарагъыз. Джауурну болгъан, ол джапхакъды. Джауурну къалайда бар эсе, ол джапхакъды. Джауурну болгъан джапхакъды. джанын айтыб баргъанбыз да, джауорун, ногъана, джан сюек бирер айтханбыз. А малны юсюнде саулай да 24 юлюш барды, алайды да, къабыргъаланы санаб. А къуру бутлада, эки бут бла эки джапакъны айтсакъ, эки джауорун, эки ногъана, эки базукъ, эки тешикли джан сюек, эки тешиксиз джан сюек, барысы уже экишер, экишер, экишер. Точно? Конечно. Къызла, иги ангыладыгъызмы, бир айтыгъыз. Юйде эр киши болмайын къалгъан эсе, джауорунну юйде ашады эсе, тиширыу юйге иеге бериб, тиширыу сындырыргъа да боллукъду. Бошагъандан сора. Этин юсюнден алсанг, ашаб бошадынгмы, этин ашамадынгмы, тоюб ашаялмай да къалырса, немеде, джауорунну юсюнден алгъанынгдан сора, немени, сюекни сындырыргъа керексе. Атасы сау адам къолуна джауорунну алыргъа керек тюйюлдю. Атасы сау адам, юйде джаш болса да, къыз болсун, джаш болсун, атаны аллына салынады джауорун. Ата тургъанлай джауорунну юйдегиде сабий алыргъа эркинлик болмагъанды, бюгюн кюнде да дурус тюйюлдю. Халкъынгы адетлерин билмей, сокъур адамча джашама, кесинг саулукъда къолунга алыб, джауорун, баш джарты ашама. Ангылаталдыммы, джокъ? Халкъынгы адетлерин билмей, сокъур адамча джашама, атанг саулукъда къолунга алыб, джауорун, баш джарты ашама. Назмуну джазарынг келемиди? Халкъынгы адетлерин билмей, сокъур адамча джашама. Атанг саулукъда къолунга алыб, джауорун, баш джарты ашама. Атанг саулукъда къолунга алыб, джауорун, баш джарты ашама. Джауорун, баш джарты ашама. Къайтарама. Халкъынгы адетлерин билмей, сокъур адамча джашама. Атанг саулукъда къолунга алыб, джауорун, баш джарты ашама. Ёмюрден да келген адетлерибиз, ариу адетибиз, иги адетлерибиз, ма бюгюннге дери, шукур Аллахха, тилибиз да, адабият да, маданият да, барысын да кърал тынчлыкъда, ма бюгюннге дери джетгени, шукур, алхамдулиллах. Ма мындан ары да, джаш тёлю, мен сизге бек ышанама. Ма былай эсигизни ийиб, билирге сюйюб, билиб, ма былай джазгъаныгъыз, Аллах айтса, бизни ма бу адетлерибизни, малны кесиб, анга хар сюекге ат атаб, хар сюекге юлюш этиб, тамадагъа, тиширыугъа, уллугъа, гитчеге деб, ма алай къыйынын салгъан закий адамларыбызны, закий къартларыбызны, акъыллы, фахмулу адамларыбызны къыйынын суугъа иймезбиз, Аллах айтса. Тилибизни билмесек, адетибизни билмесек, намысыбызны тутмасакъ, Бир-бирибизге учуз сёлешсек, зарлыкъ этсек, бир-бири игибизге къууанмайын, аманыбызгъа бирге къыйналмасакъ, бизни адамлыгъыбыз боллукъ да тюлдю, аллай адамланы адамлыкълары да болмагъанды. Аллах айтса, бирге, джангыз чёп юйню сибирмегенди. Талай чёпню джыйсанг, сибиртки болуп, юйню кирсиз этеди, сибирген этеди. Бир болсагъыз, бирге болсакъ, сууукъ сёз ортагъа да кирмез. Адамны кесини ауузундан эшитмейин, адамдан кёлюбюзде къалмасын. Ол айтама демегенлей, чам халда айтып, сиз терсине буруучу да болмагъыз. Хар нени ариуун кёрюгюз, игисин кёрюгюз, зар болмагъыз. Кесигизге джашауда не излей эсегиз, кесинге не излей эсенг, иги боллугъуну да, бай боллугъуну да, ариу боллугъуну да, саулукълу боллугъуну да, къалай излей эсенг кесинге, биреуге ма алай излесенг, башха адамгъа да алай излесенг, джашауунг иги да боллукъду, ариу да боллукъду, мамырлы да боллукъду, толу юйдегили да боллукъсуз. Аллах айтса, сиз аны барысын да этерсиз деп, мен сизге толу ышанама. Ангылаталдыммы, джокъ? Арыдыгъызмы? Разы болугъуз.